Tere päevast! Räägin teile täna siis natukene nagu investor ehk rahalisest vaatenurgast, natukene nagu ema, kes oma lastele poest süüa ostab ja natukene nagu inimene, kellele lihtsalt väga meeldib süüa. Mulle meeldib maailmas reisida. Ma olen üks nendest inimestest, kes uude riiki minnes läheb rõõmuga esimese asjaga kuskile sööma. Olgu see siis restoran, olgu see tänavatoit, olgu see mõni nurgapealne külapood või supermarket. On põnev minna uudistama, proovima, vaatama, mida mujal süüakse ja kuidas seda valmistatakse. Maandudes uues riigis olen ma tõenäoliselt esimese 3 tunni jooksul juba kuskil restoranis. Minu esimesed välisreisid, nagu meil paljudel, olid meie naaberriiki, Soome. Käisin seal kooli ajal ja kuigi sellel vanuses restoranidesse veel ei sattunud, siis põhjust toidupoodi oli ikka minna. Ja mul on väga eredad mälestused sellest, et kuidas Soomes jäätis oli nii kallis, et mul oli täielik hämming, et kuidas keegi saab endale seda üldse lubada. See muidugi ei takistanud mind oma taskuraha sinna kulutamast, aga veidikene jäi mõte sisse, et kuidas saab olla toit nii kallis. Kui ma hakkasin tänast ettekannet ette valmistama, siis ma üritasin meelde tuletada, millal viimati oli mul mõnes välisriigis reisides tunne, et toit on häirivalt kallis. Siis ma pean ausalt üles tunnistama, et mul ei tulnud sellist hetke pähe. Mul on muidugi mõned maailma kõige kallimad riigid külastamata, ent olles Eestist tuhandete kilomeetrite kaugusel, võõrastel turgudel või võõrastes toidupoodides või võõrastes restoranides, ei ole pidanud väga palju toidu hinna üle mõtlema. Ei ole pidanud oma peas võõrast valuutat eurodeks arvutama, et ei saaks lõpuks ehmatust, kui tasumiseks aeg läheb. Seda tunnet, et toit aga on kallis, olen ma viimasel ajal kõige rohkem tundnud siin samas Eestis. Ja ma arvan, et ka väga paljud teised Eesti pered toidupoes hinnasilte vaadates või kassast tasudes seda emotsiooni on mõelnud, et see on kõik kuidagi võib-olla veidi liiga suur number. Mulle Eesti toit väga meeldib. Eks osa sellest on kindlasti nostalgia selle suhtes, millega sa oled üles kasvanud. Osa on see, et Eesti toit on päriselt väga hea. Me naudime oma perega maailmakööki, mu lapsed söövad selliseid toite, mida mina ise proovisin esimest korda võib-olla tudengina või isegi hiljem. Aga me sõime ka väga-väga suure rõõmuga kõiki kohalikke asju. Kohalikud juurviljad, kohalikud köögiviljad, kohalik sai, kohalikud värskelt valmistatud küpsetised, poest koju jõudvad piimatooted. Ja ükskõik, kui hea toit on mujal maailmas, siis Eestisse tagasi jõudes tean ma väga täpselt, et mis on need esimesed Eesti toidud, mida ma kohe tahaksin uuesti nautida. Selline kodutunne, mis tuleb toidust ja oma maitsed ja oma Eesti toidu maitsed, on selgelt hindamatud. Midagi, mida ma tahan ka tulevikus nautida, mida ma tahan, et mu lapsed tulevikus naudiksid, mida nende lapselapsed tulevikus naudiksid. Oma riik ja oma toit on korraga väga mitu erinevat asja. See on turvalisus, see on riigi julgeolek, see on samas jätkusuutlikkus, see on traditsioonid, see on ühised mälestused laua taga. Selleks, et Eesti toit aga ka järgmiste põlvkondade laua taga oleks, siis ei saa selle kõrvalt, et Eesti toit on emotsionaalselt meile kallis ja armas, märkimata jätta seda, et meie kohalik toit on lihtsalt ka eurodes vaadates kallis. Olles ise tarbija, siis ma tahan muidugi toidust korraga kõiki häid asju. Ma tahan head ja kvaliteetset toorainet. Ma tahan seda, et sektoris töötavad inimesed saaksid head palka.
Ma tahaks, et meie toidu kasvatamine ja tootmine oleks loodust hoidev ja mis seal salata, tahaksin ka head hinda. Kui küsisin oma tutvusringkonnast, mida nemad arvavad sellest, et kõik peaksid eelistama Eesti toitu, siis vastus oli kõikidelt sama. Jah, muidugi, aga ma saan seda teha ainult enda pere eelarve piires. Patriotism on tore, nostalgilised maitsed samuti, ent ühel hetkel tuleb reaalsus siinkohal vastu ja me ei saa panna inimestele individuaalset kohustust, et paneme üles sildi, eelista eestimaist ja kõik seda automaatselt teevad. Kui vaadata välisriikides toidukaupade tšekki, kui sa kassast tasud, siis eks torkab teravalt silma see, et toidukaupade käibemaksumäär ei ole mitte alati ühesugune ja Eestiga võrreldes on ta tihti oluliselt madalam. Ükskõik, mis pidi seda probleemi mina investorina numbriliselt üritan vaadata, siis kõige sirgjoonelisem tee teha Eesti toit Eesti peredele rohkem kättesaadavaks tundub siiski just käibemaksumäära vähendamise kaudu. Mida madalama sissetulekuga on pere, seda rohkem tema eelarvest võtab toit ja seda rohkem see toidu hind pigistab. Mul on luksus elada nii, et ma saan endale lubada kõiki toiduaineid, mida ma soovin, aga ka mina olen avastanud ennast viimastel aastatel korduvalt veidikene niimoodi kulmkipras vaatamas, et võib-olla see asi jääb siiski toidukorvi panemata. Mis sest, et ta on eestimaine, mis sest, et ma tean, et ta on hea, ta on siiski tunnetuslikult veidi kallis. Ja selle kõrvalt mõnikord tundub, et lihtne on tekkinud selline narratiiv, et Eesti toidutootja on kuidagi eriti kasumiahne, aga reaalsusest tuleb vaadata otsa sellele, et elame täpselt siin, kus me siin maailmas elame. Meie kliima ei ole üleliia soosiv toidu kasvatamise kohta. Täna on juunikuu ja tulin siia jopega. Elekter on kallis, tööjõud on kallis. Kõik need sisendkulud jooksevad toidu tootmisesse kokku ja me ei saa loota sellele, et Eesti toiduainetööstust hoiab üleval ainult jõukamate eestlaste tarbimisvalikud ja et keskmine pere jääb kohalikku toorainet ja kohalikku toitu vaatama kui midagi sellist, mis on liigne kulu ja tema perele liiga kallis. Kuna mul on 3 väikest last, siis praegusel hetkel minu jaoks on minipuhkus ka kohvikusse minek või pikem jalutuskäik toidupoes. Ja jalutan tihti lettide vahel ja näen sealt palju põnevaid maitseid, ägedaid väiketootjate brände. Näen ka aastate pikkus ajalooga brände, millega olen ise üles kasvanud, uusi põnevaid maitsekatsetusi, mida tahaks proovida. Ja mõnikord juhtub kahjuks nii, et selleks ajaks, kui ma jõuan sinna, et tahaks nüüd seda uut või põnevat maitset proovida, on see juba lettidelt kadunud või on uksed juba suletud, sest numbrid ei jookse tootjal müügihindu ja sisendkulusid vaadates ja tarbijate ostujõudu hinnates lihtsalt kokku. Nii et kohalik toit on kallis. Ta on kallis nii väärtuselt, aga ta on kallis ka rahaliselt. Neist ühte saaks Eesti riik omalt poolt maksundusega väga-väga oluliselt mõjutada. Selle teise väärtuse osa, selle teevad minu hinnangul tootjad juba kõik väga hästi ära. Ma pole kuulnud ühtki inimest ütlemas, et ta ei tahaks Eesti toitu tarbida või ta ei eelistaks võimalusena Eesti toitu. Loodetavasti paneb riik siin kiiremas korras õla alla, et ühiskondlik diskussioon toidu käibemaksumäärast võiks oluliselt teravamalt üles kerkida selleks, et kohaliku Eesti hea toidu tarbimine ei oleks tulevikus meile ainult luksuskaup, vaid igapäevane rõõm. Ja isegi kui minu lapsed või siis aastaks 2050 võib-olla juba nende lapselapsed söövad avokaado võileiba, siis seal kõrval oleks ikkagi Eesti leib, Eesti juust
Eesti tomat ja muud head Eesti toiduained. Aitäh!